Merci, Chaim. Toda. Toda. On va donc lancer la lecture des poèmes de Roni. Roni commence ou Pascal? Comme vous voulez. Bon, Peut-être le Roni, français. allez. Non. Alors. Donc c'est Roni qui démarre, c'est ça? Roni démarre, oui, les poèmes que vous avez choisis. D'accord. רוני מתחיל. רוני? בצרפתית? Allez, je démarre peut-être le premier texte. Si Oui, vous voulez. vas-y, Pascal. Allez. On a construit un parking pour les voitures piégées au cœur de Bagdad. Loin de là, à Ramat Gan, je me bouche les oreilles en attendant l'aiguille imaginaire qui piquera mes veines, prêtes à donner leur sang. Aucune distance n'éloigne de mes yeux l'effondrement des murs de l'hôpital où je suis venue au monde. Où est Roni? רוני, המיקרופון שלך? המיקרופון שלך סגור? כן, זה כנראה סגור. רוני? Bon, tu continues peut-être Pascal. רגע, הנה. אוקיי. רוני. השיר הזה, this poem I wrote after a poem of my friend that he lives in Baghdad, and he told me about the bomb in Baghdad. מגרש החנייה של מכוניות התופת, למאזן מעמורי. מגרש החנייה של מכוניות התופת נסלל בלב בגדד. הרחק ברמת גן אני אוטם אוזניים ומחכה לפחד שתדקר בוורדיי המבקשים לתרום דם. שום מרחק לא מסתיר מעיניי התמוטטות קירות בבית החולים בו באתי לעולם. Pascal? Le jour où la langue est devenue une pioche pour creuser le sable imaginaire, on a créé l'expression « lieu de sépulture inconnue ». Lieu est l'un des noms de Dieu. Sépulture exprime parfois un moindre mal, mais inconnu. Où est l'œil avisé d'Agatha Christie quand on en a besoin? Où est passée la loupe de Sherlock Holmes? Disparue la cendre du cigare de l'inspecteur Colombo? Dites à Christophe Colomb que ce n'est pas sorcier d'avoir découvert l'Amérique. Qu'il découvre en quel coin de Bagdad l'oncle Youssef a laissé son cheval pour rejoindre au galop la guerre qu'on a appelée guerre de libération. On peut libérer une terre, un esclave, ou la fermeture éclair coincée dans le dos d'une jupe. Mais il est impossible de libérer les fils dont est cousu le costume de Shabbat de mon père, celui qu'il avait juré de porter le jour où il rencontrerait mon oncle. לא נודע. ביום שהשפה הפכה מעדר, החופר בור בכל הזוי, נבראו המילים מקום קבורתו לא נודע. מקום הוא גם אחד משמות האל, קבורתו לפעמים הוא הרע במיעוטו, אבל מה זה בכלל לא נודע? איפה אגתה קריסטי כשצריך עין חדה? לאן נעלמה זכוכית המגדלת של שרלוק הולמס? מה קרה לאפר הנושר מהסיגר של המפקח קולומבו? ותגידו לקולומבוס שזה לא חוכמה לגלות את אמריקה, שיגלה איפה דודי יוסף, שהפקיר בבגדד סוס, ובא לדהור במלחמה שקראו לה שחרור. אפשר לשחרר אדמה, עבד, או רישרד שתקוע בגף סמלה, אבל אי אפשר לשחרר את חוטי התפירה שתפרו להביא חליפת שבת, שאותה נשבע ללבוש ברגע שיפגוש אותו. Montagne.
La première montagne qui se dresse dans ma mémoire n'était pas plus haute qu'une dune de sable. Je l'escaladais avec les chaussures offertes pour mon 4e anniversaire. Je pensais pouvoir attraper le soleil et ceux qui venaient me chercher secouaient le sable incrusté dans les côtes de mon pantalon en velours. Ensuite sont arrivés les bulldozers. Ils ont pris à pleine main la chair de la colline et le pays est devenu un corps sans la moindre trace. Depuis, j'écris des lettres d'amour aux montagnes. Je demande au Hermon comment vit-on dans le vertige. Je vérifie si le Tabor n'a pas plus la tête qui tourne à force d'être au milieu de tout. J'essuie les larmes de Saül sur les yeux de Gilboa. Je pardonne au mont Nebo d'avoir laissé sur sa cime s'éloigner de Moïse la terre promise. Et les montagnes accumulent le sable dans le ventre et le répandent sur les lettres de consolation que j'envoie aux vallées. הרים. ההר הראשון שגבה בזיכרוני היה לא יותר מגבעת חול. טיפסתי עליה בנעלי המתנה ליום הולדתי הרביעי. חשבתי שאני יכול לתפוס את השמש, ואלה שיצאו לחפש אותי ניערו את החול שהתנחל בערוצי מכנסי הקורדורוי. אחר כך באו דחפורים ומילאו בכפיהם את בשר הגבעה, והנוף נהיה כנוף שלא השאיר אף נקודת צביעה. מאז אני כותב מכתבי אהבה להרים, שואל את החרמון איך החיים בוורטיגו, מברר אם לתבור עדיין מסתובב הראש מרוב הקפות, מנגב דמעות שאול מעיני הגלבוע וסולח לנבו שהסכים שעל פסגתו תתרחק הארץ מפני משה. ההרים עורמים חול מבטנם וזורמים אותו על מכתבי התנחומים שאני שולח לעמקים. Pour les yeux de Lily ou les yeux de la nuit. Tu sais, dit la voisine russe à mon père, cette Ulkumtum que tu écoutes haut et fort a dit qu'elle viendrait à Tel Aviv chanter après sa conquête par Abdul Nasser. J'étais à côté de lui et mon cerveau d'enfant de 7 ans était agité par un dilemme. Étais-je pour les yeux turquoises de la blonde, qui était aussi la mère de Lily, sacrée par mon cœur, reine de beauté du quartier évacué, ou pour la chanteuse qui demandait aux yeux de la nuit le retour du soleil? Les mots s'échappaient des lèvres de mon père. Nous l'aimons et dans ses yeux, je vis qu'il rêvait de dire « Si c'est vrai, Yallah, Nasser, viens, même un instant. Garde-moi une place au premier rang. Je ne veux pas perdre la seconde où sa voix fera voler même les nœuds papillons au cou des violonistes. » Wow. J'adore celui-là. No, I like to say that I feel like a brave man, because to read after you, it's like a brave. And לילי או לילה, אתה יודע, אמרה השכנה הרוסיה לאבי, האום כולתום הזאת שאתה שומע בקולי קולות, אמרה שתבוא לשיר בתל אביב אחרי שעבדול נאצר יכבוש אותה. עמדתי לידו, ובמוחי בין השבע התרוצצה דילמה, האם אני בעד הבלונד ועיני הטורקיז של האישה שהייתה גם אימא של לילי, שאותה הכתרתי בליבי למלכת היופי של שכונת מפוני המעברות, או בעד הזמרת שרצתה לחיות בעיני הלילה ולקרוא לשמש, בואי, בואי. אנחנו, יצאו המילים משפתי אבי, אוהבים אותה, ובעיניו ראיתי שחלם לומר, אם זה נכון אז יאללה, נעצר, בוא, אפילו לדקה, שמור לי מקום בשורה הראשונה, ואל תיתן לי להפסיד את השנייה, ויעיף קולה, אפילו את עניבות הפרפר מצוואר הכנרים. Ronnie, I want to tell you, you're not, but you know that, I already told you, you're not only the best poet I know, you are a very, very good actor, for sure. No, this is a great compliment because
you know that I said that you are the best poet reader that I know. Thank you, thank you. Sable. Si ce sable avait des mains, elle dessinerait sur mes lèvres les arabesques des premiers mots sortis de ma bouche. S'il avait un cerveau, il se souviendrait des pieds de bébé qui couraient sur son visage. S'il avait des yeux, il verrait que les eaux du Tigre ont pour ambassadeur des larmes au pays des yeux. Right. I wrote that poem 1 year ago in University of Milano when I met Ali Faraj. Ali Faraj is a philolog and he came from Baghdad and he bring me some sand from the חידקל, חול. אם לחול הזה היו ידיים, הם היו מציירות על שפתיי ערבסקות של המילים הראשונות שיצאו מפי. אם היה לו מוח, הוא היה זוכר רגלי תינוק שהתרוצצו על פניי. אם היו לו עיניים, הן היו רואות שלמי החידקל יש לפתע שגרירי דמעה במדינת עיניי. Gaza, hiver 68. Dans le restaurant de mer, mon père et ma mère mangeaient du poisson. Comme ceux qu'il y avait, disait-il, au bord du Tigre, dans la vallée où tu es né. Et la chanson d'Abdel Wahab n'a pas changé un seul mot. Une odeur de café s'échappait dans les volutes de fumée, caressant jadis les coffres d'or des concubines des rois qui avaient régné ici. Et moi, qui sentais la piqûre de l'arête figée au cœur du poisson, je savais déjà que les pieds de la table en bois recouverte d'une nappe blanche ne guériraient jamais des dents de la scie qui les avaient mordus. עזה, חורף 1968 לאמן חסן. במסעדה ליד הים, אמי ואבי אכלו דג. ככה, הם אמרו, היו המסעדות על שפת החידקל בעיר בה נולדת, ובשיר של עבדול והאב שאתה שומע עכשיו לא השתנתה אפילו מילה. ריח הקפה התגנף כעשן להבה שפעם הסתלסלה על תיבות של פילגשי מליחים ששלטו כאן, ואני, שהרגשתי את קירת העצם ששרדה מליבו של אותו דג, ידעתי כבר אז שרגלי העץ על השולחן, עליו נפרסת מפה לבנה, לא יחלימו לעולם משיני המסור שנגס אותן. Petit billet. Je connais une petite fille qui aimait cacher de petits billets dans les poches de chemise rangées au fond des valises vagabondes. Une main de 7 ou 9 ans avait écrit « Papa, regarde ce que j'ai dessiné pour toi !» Et moi, dans une chambre d'hôtel australien, kangourou à la fenêtre, face au marché de poissons à Marseille, ou bien dans une cabane enneigée au pied des Pyrénées, j'apprenais à planter des fleurs dessinées au feutre rouge dans les parterres du cœur et à arroser ses racines d'un kitsch de pleurs dont il est interdit de parler même dans les poèmes. פתקים. אני מכיר ילדה שאהבה להחביא פתקים בכיסא חולצות שקופלו במזוודות נודדים. אבא, היה כתוב ביד בת 7 או 9, הנה מה שציירתי רק לך. ואני במלון אוסטרלי עם קנגרו בחלון, בחדר מול שוק הדייגים שבמרסיי, ובבקתה מושלגת בקצה הר פריני, למדתי לשתול פרחי טוש אדום בערוגות הלב, ולהשקות שורשים בקיץ' דמעות, שעליו אסור לספר, אפילו בשירים. Tellement de Dieu. Qu'ai-je appris des synagogues? Dans la première, à Cholon, entre un magasin de photos et un café, mes yeux d'enfant imaginaient un Dieu photogénique se reposer entre les prières et tremper les lèvres dans une tasse de thé. Dans la seconde, à Tel Aviv,
je découvrais l'existence d'Ashkénaze et de Séfarade. La troisième, à Ramat Gan, faisait la distinction entre les chaises pliantes et les fauteuils cossus. Les chauffards de la quatrième sonnaient au milieu d'un exercice militaire comme les sifflets d'un concert de rock'n'roll. Dans la cinquième, à la prison de Ramla, les doigts de Dieu faisaient cliqueter 1 million de clés prêtes pour l'heure de la Neïla. Et dans la sixième, dite grande synagogue, une clé referma ma main sur celle qui m'épousa. La septième, à côté du cimetière juif de Lodz, était fermée, même le Shabbat, et les vestiges de la huitième, à Mondovi, au nord de l'Italie, étaient proches du restaurant où l'assiette de pasta était remplie par des cheveux d'ange. Là, entre la lamentation des murs, je me rappelais la première fois où mon père m'avait recouvert sous le talit de la prière des Kohanim. Je lui avais demandé dans quelle synagogue Dieu priait vraiment. Sa main avait tiré la cravate du col de sa chemise blanche de fête. Il avait montré par la fenêtre les champs remplis de baisers de fraises. C'est ainsi que de mes lèvres de plus en plus rouges, je mastiquais le nom du Dieu un. וואו, מרסי בוקו. כל כך הרבה אלוהים. מה למדתי מבתי כנסת? הראשון בחולון היה בין חלוץ צילום לבית קפה, ובעיני ילד דמיינתי אלוהים פוטוגני מאוד שנח בין תפילות ומרטיף שפתיים בכוס תה. השני בתל אביב גילה לי שיש אשכנזים וספרדים. השלישי ברמת גן הבדיל בין כיסאות מתקפלים לכורסאות העשירים. ברביעי הארעי נשמעו שופרות באמצע אימון צבאי, כשריקות במופע רוקנרול. בחמישי בכלא רמלה שקשקו מפתחות בין אצבעות אלוהים לקראת שעת הנעילה, ובשישי שנקרא הגדול מצאתי מפתח שנעל את ידי בזו שהתחתנה איתי. השביעי ליד בית קפה יהודי בלודג' היה סגור אפילו בשבת. ושרידי השמיני במונדובי שבצפון איטליה היו קרובים למסעדה בה התמלאה צלחת פסטה בשערות מלאכים. שם, בין קינת הקירות, נזכרתי איך בפעם הראשונה שאבי הסתיר אותי מתחת לטלית בברכת כהנים, שאלתי אותו, באיזה בית כנסת באמת מתפלל אלוהים? ידו מתחה את העניבה מצווארון חולצת חג לבנה, והצביע אל השדות שמילאו את החלון בנשיקות תותים. אז, בשפתיים שהדימו מאוד, לעסתי, אדוני אחד. It's better in Hebrew. It's better in Hebrew. No, but you see that I read in Hebrew like you read in French. I make the stops when you do the stops. I put in the book all the stops that you want when you read the poem. Yes. Nice. I like this one very much because the next one called Petit Beurre, because I remember that when you wrote it, you read it to me in the car. It was in France, I remember. Yes. And it's Yeah. nice. So it's for me, it's like Madeleine de Proust, this Okay. poem for me. No, I Petit read Beurre. that poem a minute after Michel translated. Oh, yeah, I Yes. remember. Yeah, I remember, It's nice. yes. Petit Beurre. En face du vieux bâtiment de l'usine Lu à Nantes, où a été fabriqué pour la première fois le Petit Beurre, je fais renaître la tante Marcelle, élève de l'école de l'Alliance à Bagdad, qui a voulu, avec ses biscuits, imprimer le goût de la France aux cascades de lait et de thé anglais qui coulaient à flot dans la gorge de mon père. Je ne me souviens pas ce qu'elle comprenait de la poésie, mais après de nombreuses années, elle réussit à son insu à planter dans les lobes de mon cerveau les fleurs du mal de Baudelaire et à les parsemer de la rouille des feuilles mortes du poème de Jacques Prévert. Prends, me dit-elle en remplissant ma poche, et sens dans chaque bouchée le beurre français. Prends, je lui dis maintenant,
Et imagine-moi à l'endroit bourré de sacs de farine, de mottes de beurre et des fours qui se paraient de cheminées sur lesquelles tu aurais pu mettre en vitrine la blancheur de ton front et tes joues pourpres, le ruban bleu qui courait dans tes cheveux et sentir, comme dans le poème d'Apollinaire, que tu es, pour un instant, le drapeau français. פטי בר, בנאנט, מול המבנה הישן של בית החרושת לו, שם נאפה לראשונה פטי בר. אני בורא מחדש את דודה מרסל שלמדה בבגדד בבית הספר אליאנס, ורצתה להטביע את טעם צרפת עם הביסקוויטים האלה במפלי החלב והנהרות התה האנגלי שזרמו בגרונו של אבי. אני לא זוכר כמה היא הבינה בשירה, אבל אחרי שנים בלי שידעה, היא הצליחה לשתול בעציצי מוחי את פרחי הרוע של בודלר ולפזר סביבם עלי חלודה משיר של ז'אק פרוור. כך היא אמרה לי, כשמילאה את כיסאי ותרגיש בכל נגיסה, מה זה חמאה צרפתית. קחי, אני עונה לה עכשיו, ודמייני אותי עומד במקום שפעם נחנק משקי קמח, מערימות חמאה ומתנורים שהתגנדרו בערובות, עליהם יכולת לתלות לראווה את לובן מצחך, אודם לחייך ואת הסרט הכחול שחצה את צערך, ולהרגיש כמו בשיר של אפולינר, שעת לרגל, דגל צרפת. Alors pour finir, j'ai choisi, donc avec l'accord de Rony, le poème qui s'appelle Blues de l'autostoppeuse. Quel coup peut-on donner avec des bottes militaires étouffées par les tours de lacets? À quelle hauteur l'herbe peut pousser sur un sol qui n'a pas vraiment de nom? Juste une croisée de chemins au cœur du désert. Comme au football, je compose l'équipe. D'un côté, elle, officier de marine, impossible de ne pas confondre les boutons de son chemisier aux vedettes de surveillance dans une mer houleuse. De l'autre, moi. À peine un mois après m'avoir imposé l'uniforme kaki taché par la graisse des fusils. Parfois, les pensées sont unilatérales. Son sourire est ancré au quai de mes rêves. Pardon pour la douceur de l'image. J'étais pour elle un canonnier du navire, les muscles gonflés de la main du rameur, un ballon d'oxygène sur le dos du plongeur et même un missile secret encore inconnu. Qu'il n'y ait pas de malentendu, j'ai pensé. Ce n'est pas le début d'une histoire d'amour. Pourtant, si je me rappelle le claquement de la portière de la voiture qui l'a prise, c'est que le lendemain, et même le jour d'après, j'étais le seul dans l'exercice d'orientation, à qui la boussole du cœur indiquait un autre chemin. בלוז הטרמפיסטית מחיל הים. איזה בעיטות אפשר לבעוט בנעליים צבאיות הנחנקות מסיבובי שרוכים. לאיזה גובה יכול לצמוח דשא במגרש שבכלל לא היה מגרש, סתם צומת דרכים בלב מדבר. כמו בכדורגל, אני מתחיל בהרכבים. מצד אחד היא קצינה בחיל הים, ואי אפשר שלא לדמות את כפתורי חולצתה לסירות משמר בים גלי מאוד. מצד שני, אני בקושי חודש אחרי שנידונתי למדי ח"כים מנומרים בכתמי שמן רובים. לפעמים המחשבות הן במעמד צד אחד, וכשמשהו מחיוכה הושלך כעוגן מול מזח החלומות, וסליחה על מתיקות הדימוי, הייתי בשבילה התותחן המשחטת, השרירים המתנפחים ביד הלופתת משוטי חקירה, בלון חמצן על גף צוללן ואפילו טיל חשאי שעדיין לא הומצא. שלא תהיה אי הבנה, לחשתי לעצמי כבר אז, זו לא התחלה של סיפור אהבה, ובכל זאת, אם אני זוכר את גורל הדלת שנטרקה ממכונית שלקחה אותה, זה בגלל שלמחרת וגם למחרת המחרת במסע הניווטים
הייתי יחיד שמצפן הלב לקח למקום אחר. פסקל, merci beaucoup. תודה רבה, רוני. About the great translation. And Pascal, it's excellent. Super, super. It's because of your poem, nothing to see with me. No, you like the word super. Yes? And super. Merci, Thank you very much. merci à vous deux. J'oserais quelques mots pour Ronnie. Si j'aime et je traduis Ronnie, c'est que sa poésie exprime la réalité de l'expérience israélienne, qui est une expérience bien réelle, mais aussi imaginaire. Elle porte tous les soleils du monde et les soleils de la Méditerranée. Il y a un poème que j'aimerais lire, je me permettrai de le lire en solo, qui s'appelle Algérie, et je le dédie spécialement à Hamid, qui lira ses poèmes. Algérie. Si j'avais une autre fille, je l'appellerais Algérie. Et vous ôteriez devant moi votre chapeau colonial en m'appelant Abou Algérie. Quand elle ouvrirait le matin les yeux chocolat, je dirais « Voilà l'Algérie qui se réveille ». Et elle caresserait la tête blonde de sa sœur, certaine de redécouvrir de l'or. Les grains de sable de la plage seraient son bac à sable. Et dans l'empreinte des pas des Français qui se sont enfuis, elle cacherait les dattes tombées des arbres. Agrippée à la rampe du balcon, je l'appellerais « Algérie, rentre à la maison et viens voir comment je peins le mur oriental avec le pinceau du soleil ».